אות ה'. זאגט דער הייליגער רבי, ולתקן שלש מידות אלו הוא על ידי הדעת, שצריכין להמשיך הדעת אל הלב. דער רבי האט דאך גערעדט אז די דריי מידות דאס איז תלוי אין הארצן און זיי זענען מפסיק די יראה שבלב, דארף מען בויען די הארץ בנין ירושלים זאל האלטן ביי יראה שלימה. זאגט דער הייליגער רבי מען דארף אבער אויכעט זען צו מתקן זיין די מידות, דאס איז תלוי אין דעם וואס מען איז ממשיך דעם דעת, אין די יראה איז מען ממשיך אויך דעת, דער דעת איז בכח צו מתקן זיין די אלע תאוות. דער רבי ברענגט דאך אין תורה ע"ב אין שיחות הר"ן רעדט ער ארום מער וועגן דעם, אז דער רבי האט געזאגט א פינטעלע דעת וואס איז דא ביי מענטשן, וואס דער מענטש איז געבוירן געווארן מיט דעם, קען עומד זיין כנגד אלע תאוות און מידות רעות. דאס שיחות הר"ן. רבי זאגט אזוי וכבר מונח כלל בידינו שמי שהוא חכם אמת קצת אינו נחשב אצלו זאת התאווה לשום נסיון. נאר דאס זאגט דער רבי די אלע אפילו די תאווה הידועה דאס איז נישט קיין תאווה, אדרבה זאגט דער רבי דאס איז א שטות, אין שבחי הר"ן איז דער נישטא קיין שבחי הר"ן. זאגט דער רבי אין שבחי הר"ן אות ט"ז, דער רבי ואמר, דער הייליגער רבי האט געזאגט אזוי שמי שהוא רק חכם אמת, אפילו עכו"ם, אפילו א גוי, מאחר שהוא רק חכם אמת, ראוי שלא יהיה אצלו התאווה הזאת נחשבת לתאווה. זעט מען דאך אז א שטיקל דעת, דעת אפילו א דעת וואס איז א דעת פון א גוי, קען אויך עומד זיין נגד די תאוות. און אזוי די אלע תאוות איז א ענין פון העדר הדעת, אין אדם עובר עבירה אלא אם כן נכנס בו רוח שטות, ס'איז נישט נאר א עבירה גמורה, דער ליגן אין די תאוות דאס איז א דאס היפך הדעת, דארף מען זען זאגט דער הייליגער רבי ממשיך זיין דעם דעת אין די יראה שבלב, אז דער מענטש זאל קענען האבן יראת שמים און זיך מתגבר זיין. אוודאי די התחלה הייבט זיך אן פון יראה, יראה דאס איז ראשית חכמה יראת השם, דער רבי זאגט אז יראה די פשוטע יראה מורא האבן פארן אייבערשטן יראת העונש, זיך מתגבר זיין אויפן יצר הרע, און מען דארף צו מתקן זיין די מידות, דאס איז דורכן דעת, שצריכין להמשיך הדעת אל הלב, בבחינת וידעת היום. והשיבות אל לבבך, שצריך להמשיך הדעת אל הלב. דער רבי אין תורה ל"ג ברענגט וואס חז"ל ברענגען אז דער חילוק פון צדיקים מיט רשעים איז אז צדיקים איז ליבם ברשותם, דאס הייסט אזוי די רשעים אפילו. זיי ווייסן פון דעם אבער זיי זענען נישט מקשר דעם דעת צו די הארץ. וידעת היום והשבות אל לבבך שצריך להמשיך הדעת אל הלב, ועל ידי זה נתתקן מידות אלו, מידות הנ"ל, כי הדעת הוא בחינת תלת מוחין, תלת חללי דגולגלתא, והם בחינת שלש רגלים, כי כל רגל הוא בחינת התחדשות המוחין, שנמשך שכל חדש לתקן מידות אלו, היינו, בכל רגל משלש רגלים נתתקן מידה אחת משלש מידות הנזכר לעיל. על כן צריכין להיזהר מאוד בכבוד יום טוב ולקבל השלש רגלים כראוי, כי על ידי מצוות השלש רגלים על ידי זה זוכין לתקן השלש מידות. זאגט דער הייליגער רבי דא אז יעדער יום טוב איז מער א התחדשות הדעת א התחדשות המוחין פון די תלת מוחין, און די תלת מוחין דאס כנגד די דריי מידות, דארף מען מכבד זיין דעם יום טוב, מקבל זיין דעם יום טוב אזוי ווי ס'דארף צו זיין, און יעדער יום טוב האט זיך דאך די מצוה פון דעם יום טוב, איז במילא די מצוות פון יעדן יום טוב, אז ווען מ'איז עס מקבל איז מען מקבל דורך דעם דעם דעת, און דאס איז מתקן די מידות. כי בפסח נתתקן תאוות ממון, כמו שכתוב והשם נתן את חנם בעיני מצרים וישאילם בעל כרחם כי הם לא רצו כלל, כי אז נתתקן תאוות ממון, דער אייבישטער האט געגעבן דעם חנם בעיני מצרים וישאילם בעל כרחם ווי די גמרא זאגט אז בעל כרחם של ישראל, אידן האבן גארנישט געוואלט, זיי האבן נישט געדארפט, זיי האבן נישט געוואלט די געלט ווייל זיי זענען געווען מתוקן, זיי, יענע מאל ווערט איז מאיר דער אור פון תיקון תאוות ממון, אבער דאס איז געווען וואס דער אייבישטער האט געוואלט איז דאס מקיים זיין די הבטחה ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. בשבועות נתתקן תאוות משגל בבחינת דם נקר ונעשה חלב. שולחן ערוך ברענגט אראפ וואס ווערט געבראכט בכוונות אז שבועות עסט מען מאכלי חלב, ווייל יענמאל דער גאנצער ענין פון די ספירה איז דאך זיך מטהר צו זיין שבעה שבועות, זיך מטהר זיין די דמים, און שבועות ווערט א ענין פון דם נקר ונעשה חלב, דאס איז דער תיקון פון די תאווה. בסוכות נתתקן תאוות אכילה, כי סוכות נקרא חג האסיף, שאוסף כל מיני מאכל, וזה בחינת תיקון תאוות אכילה, כי אינו דומה מי שיש לו פת בסלו למי שאין לו, ממילא בסוכות איז דאך יש לו פת בסלו איז איז ער נישט אזוי להוט נאכדעם, איז ער נישט אין די בחינה פון תאוות אכילה. איז די דריי ימים טובים, די דריי רגלים, יעדן יום טוב איז מער א עקסטערע סארט דעת פון די דריי מוחין, וואס די דריי מוחין זענען מתקן די דריי מידות. אז מ'קוקט זיך אריין דא איז זעט מען אויכעט אז די אלע עניינים, די פסוקים וואס די רבי ברענגט, איז נישט אזוי מ'זאגט והשם נתן את חנם בעיני מצרים וישאילם בעל כרחם, אידן האבן געהאט געלט, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול, דאס הייסט אז דאס רעדט מען וועגן דעם זיכוך פון די תאווה, נישט וואס מען ווערט אפגעשיידט פון דעם אינגאנצן, ווייל ווי מ'האט גערעדט ר' נתן רעדט אין ליקוטי הלכות אז דא איז ביי אנהייב רעדט די רבי פון די מידות, די תאוות וואס א מענטש איז שייך צו דעם, נאר דארף זען זיך מתנהג זיין מיט דעם בקדושה. שבועות איז א ענין פון תיקון תאוות משגל. סוכות איז אויכעט ער איז אוסף מיני מאכל, ער האט מאכלים אבער ער ליגט נישט אין די תאווה ווייל מי שיש לו פת בסלו האט ער נישט אזוי דעם רצון צו דעם. וזה בחינת קרויי מועד אנשי שם. ווי דער רבי טייטשט דא קרויי מועד, דער תיקון ווערט דאך דורך די מועדים, איז קרויי מועד, מען דארף רופן די מועדים, דורך דעם איז אנשי שם, אנשי שם זה בחינת שלש מידות, די מידות, אז מען איז מתקן די מידות ווערט מען אנגערופן אין א בחינה פון אנשי שם, מענטשן וואס זיי האבן עפעס א נאמען. פשטות אנשי שם איז דער פשט, ער האט אז די צדיקים מנהיגי הדור וואס האבן א נאמען, אנשי שם, מיט די מידות ווערן אנגערופן אנשי שם, שכל אחד ואחד נקרא בחינת שם. כמו ש ממון כמו שכתוב בכל מקום אשר אזכיר את שמי אבוא אליך וברכתיך בחינת ברכת השם היא תעשיר, דא ברענגט אויך דער רבי א ענין פון ברכה, די ברכה איז ברכת השם היא תעשיר, ער איז זוכה צו עשירות, בשעת מ'איז מתקן די מידה. איז ווערט די מידה איז דאך תלוי אין דעם ענין פון בכל מקום אשר אזכיר את שם, דאס איז די ברכה פון דעם אייבערשטן, נישט דער כוחי ועוצם ידי, איז בכל מקום אשר אזכיר את שמי אבוא אליך וברכתיך, ברכה דאס איז די בחינה פון ברכת השם היא תעשיר, אכילה כמו שכתוב וקרא שם בבית לחם. רבי טייטשט דא דעם וקרא שם בבית לחם א לשון פון אכילה. ברענגט אראפ א מאמר פון זוהר וואס דעם פסוק טייטשט ער אויס לגבי דעם ענין פון אכילה. משגל דאס אויך א בחינה כי אם חפץ בה המלך ונקראה בשם. במילא די אלע מידות איז א ענין פון שם, וגם היראה שבלב, וואס איז גם כן בחינת שם, בבחינת ליראה את השם הנכבד. וזה בחינת קרויי מועד אנשי שם, שצריכין לקרות את המועדות, דהיינו השלוש רגלים, לתקן את השלוש מידות שהם בחינת אנשי שם. ס'קוקט אויס ווי דער רבי רעדט ארום אין די תורה, איז דאך דער פשט אזוי, אז די צדיקים וואס זענען זוכה טאקע צוקומען צו מתקן זיין די אלע מידות, צוקומען צו די דרגה וואס זיי קענען ווערן נכלל אין דעם כסא הכבוד, זיך אנהאלטן אין דעם כסא הכבוד, דאס הייסט די התקשרות צו די נשמות ישראל, עד כדי כך אז זיי ווערן אין די בחינה וואס זייער דיבור איז א בחינה פון דבר השם, איז דאך דער פשט פון דעם אז כביכול זיי ווערן אינגאנצן בטל. זיי האבן נישט קיין שום מציאות בפני עצמם, נאר זיי זענען בטל צו דעם אייבערשטן אליין. דער שם דאס איז דער שם השם, ווי אזוי דער רבי ברענגט דא לגבי די יראה, די יראה ווערט אנגערופן שם, ליראה את השם הנכבד, דאס גייט דאך אויפן רבונו של עולם, ליראה את השם הנכבד. און ביים ממון ברענגט אויך אראפ דער רבי דעם פסוק בכל מקום אשר אזכיר את שמי אבוא אליך וברכתיך, איז די צדיקים זייער שם ווערט נכלל אין שם השם, רבי אין תורה ס"ז אין צווייטן חלק. רעדט דאך דארט דער רבי ארום אז דער צדיק ער האט ביי זיך די בחינה פון שם השם. דער רבי זאגט אזוי, בשעת דער צדיק ווערט נתגלה און נתפרסם בעולם, דאס איז א בחינה פון שם, דהיינו שנתפרסם ויש לו שם בעולם, ובתוך זה השם של הצדיק האמת מלובש ומשותף שמו יתברך, אין דעם נאמען פונעם צדיק און אין דעם פרסום וואס ס'ווערט נתפרסם דעם שם הצדיק, איז במילא אז דער צדיק ווערט נתפרסם, איז דארטן איז דאך מלובש דער שם השם, נמצא כשנתגדל שם הצדיק נתגדל שמו יתברך, וכל מה שנתגדל יותר שם הצדיק נתגדל יותר שמו יתברך כביכול, כי שמו משותף בשמינו. ווי דער רבי רעדט ארום אין די גאנצע תורה, דער רבי רעדט אויך שפעטער, אז די וואס זיי האבן זיי האבן נישט אין זיך דעם שם השם, דאס איז דער ענין פון פון מפורסמים של שקר. רבי דא אבל דעם צווייטן עמוד אבל יש חס ושלום ההיפך ממש, ס'ווערט נתפרסם אז איינער וואס האבן נישט אין זיך דעם שם השם, אז ער ווערט נתפרסם און ווערט געגרויסט אין דער וועלט, זיין נאמען ווערט גרויס ווערט כביכול נתמעט, ס'ווערט נעלם דער שם השם. קומט אויס אזוי אז דאס איז דער ענין פון אנשי שם, אז צו צוקומען צו די מדריגה אז עס זאל ווערן אנגערופן אנשי שם, מענטשן וואס זיי האבן א נאמען, זיי ווערן נכלל אין שם השם, דאס איז תלוי אין דעם תיקון פון די מידות, ווייל דער תיקון פון מידות פון תאוות ממון, איז וואס איז דער חילוק? וואס הייסט תיקון תאוות ממון? תיקון תאוות ממון דער פשט אז ער ווייסט אז ס'איז נישט, ס'איז נישט קיין כוחי ועוצם ידי, ס'איז נישט דער מציאות פון דעם טבע וואס אז מ'ארבעט פארדינט מען, ער איז דבוק אין דעם אייבערשטן ער ווייסט בכל מקום אשר אזכיר את שמי אבוא אליך וברכתיך, ס'איז א ענין פון ברכת השם היא תעשיר, און די יראה איז ליראה את השם הנכבד. ער קומט צו צו אזא געוואלדיגע דרגה וואס ער האט מורא פארן אייבערשטן, איז קרויי טייטשט דער רבי דעם פסוק קרויי מועד אנשי שם, מען דארף רופן די מועדות, אז מען רופט די מועדות איז דורך דעם איז אנשי שם קען מען מתקן זיין די אלע מידות און אנגערופן ווערן אנשי שם. אין תורה ד' ברענגט אויך דער רבי מקרא קודש אז די אז די ימים טובים ווערן אנגערופן מקרא קודש, טייטשט דער רבי אויך דארטן דעם ענין מקרא קודש אז מען דארף רופן דורך די מועדים רופט מען זאגט דער רבי מקרא קודש. שהיום טוב קודש קורא, מקרא קודש, דער יום טוב איז קורא מקרא קודש, מען דארף רופן די ימים טובים כדי צו האלטן ביי די דרגה פון אנשי שם. דאס איז דער ענין פון מען דארף זען אריינברענגען די מידות, כדי מתקן זיין די מידות דארף מען אריינברענגען אין אין די הארצן וואס איז בלב דעם דעת, דאס איז מער אז א מענטש האט שלש שלש מוחין תלת חללי דגלגלתא וואס דארטן געפינט זיך שלש מוחין, דער רבי ברענגט נאך אין א תורה אין תורה ח' אז די תלת מוחין איז א מחיצה פון די תאווה, די מוחין דאס איז א ענין וואס דאס היט דעם מענטשן פון אלע תאוות, דאס איז דער חילוק פון א מענטשן מיט א בעל חי, א מענטש מיט א גוי. א איד מיט א גוי, א איד האט עפעס א דעת דקדושה, ער האט בכח צו מתגבר זיין אויף די אלע תאוות און מידות רעות, אבער דארף מען דאך אנקומען צו די מוחין, דאס איז מוחין וואס זיי זענען מאיר אין די שלש רגלים, יעדער יום טוב, יעדער רגל פון די שלש רגלים ווערט א התחדשות המוחין מתקן זיין איינע פון די מידות. על ידי בנין ירושלים, דהיינו תיקון שלימות היראה שבלב, בשעת עמל ביי דעם ס'ווערט געבויעט ירושלים, מ'איז מתקן ירושלים דאס דאך יראה שלם, דער תיקון פון שלימות היראה וואס איז תלוי אין הארצן, על ידי זה נברא מלאך שמשפיע נבואה לכלי הנבואה. האט באשאפן א מלאך וואס ער משפיע נבואה, דער נבואה איז דאך אזוי דאס דאך דער קול השם, מען הערט דעם קול השם דא אין די וועלט, א התגלות פון דעת, א התגלות פון קול השם, ס'איז היפך דער טבע, מען זעט עפעס אז דער אייבישטער ער פירט די וועלט. כי הנבואה באה מבחינת כרובים, בבחינת. וישמע את הקול מבין שני הכרובים, כרובים דאס איז אנפי זוטרא, והם נשפעים מן המלאך, די כרובים ווערן נשפע פון מלאך, בבחינת המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים שהם אנפי זוטרא, שטייט דאך אין זוהר הקדוש אז די כרובים דאס איז אנפי זוטרא. דאס איז די נערים, און דאס ווערט דורכן מלאך המלאך הגואל אותי מכל רע יברך את הנערים. יעקב אבינו מיט דעם האט ער דאך געבענטשט די שבטים, המלאך הגואל אותי מכל רע יברך את הנערים, עס האט געבענטשט דאכט זיך מנשה ואפרים. מלאך הגואל אותי מכל רע יברך את הנערים. און ווי דער רבי רעדט פריערט אין די תורה אז די וואס זיי האלטן ביי דעם תיקון פון די מידות ווערן אנגערופן אנשי שם, דורך דעם ווערט באשאפן דער מלאך וואס ער משפיע נבואה לכלי הנבואה, און דאס איז וואס שטייט אין פסוק המלאך הגואל אותי מכל רע יברך את הנערים, נערים מיינט מען די אנפי זוטרא דאס איז די כרובים, בחינת כרובים, זייער גוט דער המשך הפסוק, המלאך הגואל אותי מכל רע יברך את הנערים, ויקרא בהם שמי ושם אבותי, שמי ושם אבותי דאס איז דאך יעקב, ושם אבותי דאס איז אברהם ויצחק. און ווי ס'ווערט ארומגערעדט אין ליקוטי הלכות אז די דריי רגלים דאס איז כנגד די אבות, קומט דאך אויס אז יא די דריי רגלים דאס דער תיקון פון די מידות, און דאס איז די אבות, און איינמאל ווערט מען אנגערופן אנשי שם, איז המלאך הגואל אותי מכל רע, איז דאך דא דער מלאך וויבאלד אז מ'האלט ביים שלימות היראה. ווערט דאך באשאפן דער מלאך, יברך את הנערים ויקרא בהם שמי ויקרא בהם שמי ושם אבותי, דער אור פון די אנשי שם זאל מאיר זיין אויף זיי, זאל גערופן ווערן אויף זיי שמי ושם אבותי. וזה המלאך שורשו מיראה, דער מלאך, דער שורש פון דעם מלאך איז דאך פון יראה. כי זה אותיות מלאך ראשי תיבות כי אין מחסור ליראיו. ווי דער רבי רעדט דאך א גאנצע צייט ירושלים, ירושלים דאס איז שלימות היראה, איז דאס דער פשט כי אין מחסור ליראיו, כי אין מחסור בשעת אז מ'האלט ביי די דרגה פון שלימות היראה, כי אין מחסור ליראיו, אז במילא דאס איז מלאך. ואזי נמשכת נבואה ווערט נמשך נבואה לכלי הנבואה וואס דאס איז די כרובים אנפי זוטרא אפילו קטנים יכולים להתנבאות קענען יענע מאל אפילו קטנים ס'קומט א רוח נבואה אין די וועלט אז אפילו קטנים איז שורה אויף זיי אויכעט א רוח נבואה בבחינת ונבאו בניכם ובנותיכם. אז אפילו קינדער באקומען אויכעט, בניכם ובנותיכם, קליינע קינדער באקומען אויכעט א רוח נבואה. דעריבער איז דא א מורא'דיגע זאך, מען זעט דאך אז ס'איז דא וואס א רוח ס'איז שורה רחמנא ליצלן, ס'דא אמאל וואס איז א רוח צרה אין די וועלט, און מען ווייסט גארנישט ווען און וואס, פלוצלונג ווערן ווערט מען דערווייטערט פונעם אייבערשטן, רחמנא ליצלן, ס'קען שאטן אפילו. בשעת אז ס'איז שורה רוח נבואה רוח הטומאה, בשעת אבער מ'איז זיך מזכך פון די מידות און מ'איז זוכה אז ס'ווערט באשאפן דער מלאך וואס איז משפיע נבואה איז דא אין די וועלט א רוח נבואה, און א רוח נבואה איז דאך א ענין פון מ'זעט אז ס'איז דא א גאט אויף דער וועלט, ס'איז נישט דער טבע, און דאס נעמט זיך דאך פון דעם זיכוך פון די תאוות. איז מען זוכה ממשיך זיין אזא געוואלדיגע רוח נבואה א רוח קדושה וואס אפילו קטנים יכולים להתנבאות בבחינת ונבאו בניכם ובנותיכם. אך צריך להיזהר מאוד מהתמנות, מ'דארף זייער אכטונג געבן אז מען זאל נישט ווערן א ממונה. כי זה הזוכה ליראה יש לו השתוקקות להתמנות, ומי שיש בו יראת שמים דבריו נשמעים, און דער וואס איז דאך צוגעקומען צו די מדריגה, וואס האט מתקן געווען די אלע מידות, איז במילא האט ער דאך יראת שמים און דבריו נשמעים, איז הוא משתוקק להתמנות. וויל ער וויל ער זיין א ממונה, אבל צריך לשמור עצמו מאוד מהתמנות, כי התמנות מפסיד השפעת הנבואה, בשעת אז מ'האט די התמנות נעמט דאס אוועק אז ס'זאל נישט נשפע ווערן די השפעת הנבואה בבחינת המלאך הנ"ל הנעשה על ידי היראה, דער מלאך וואס ס'ווערט דורך די יראה. וואס ער איז משפיע נבואה, דאס דאס איז די התמנות מפסיד. לכאורה דארף מען דאך פארשטיין וואס דער רבי רעדט דא אזוי, לאמיר זען דעם המשך וואס דער רבי זאגט דא, וזה שאמר יהושע למשה כשנאמר לו אלדד ומידד מתנבאים במחנה. אדוני משה האט יהושע געזאגט אדוני משה כלאים, פירוש רש"י, הטל עליהם צרכי ציבור והם כלים. אלדד ומידד האבן איז שורה געווען אויף זיי א רוח נבואה, און משה רבינו, דאס הייסט יהושע האט מקנא געווען, וואו קומט דאס אז ס'איז דא, דאס איז דאך געווען בשעת ער האט. מאציל געווען פון זיין רוח אויף די שבעים זקנים, און זיי זענען געווען מער פון די שבעים זקנים, זיי האבן מתנבא געווען במחנה, און טאקע משה רבינו האט געזאגט, המקנא אתה לי, מי יתן, עם השם זאלן אלע זיין נביאים, ביאור הליקוטים רעדט ער ארום אז דאס האט שייכות צו דעם וואס דער רבי רעדט אין דעם ענין פון קנאת המלאכים. איז האט ער אים געזאגט כלאים הטל עליהם צרכי ציבור והם כלים ווייל צרכי ציבור דהיינו התמנות מכלה ומפסיד הנבואה זאגט דער הייליגער רבי כי נעשה מאותיות מלאך כלאים דאס וואס איז געווארן א בחינה פון מלאך וואס דאס איז כי מחסור לרעיו ווערט דער היפך פון דעם ענין פון כלאים. הטל עליהם צרכי ציבור והם כלים. דארף פארשטיין פריער, פריער האט דער רבי אז קרויים עוד אנשי שם. קומט דאך אויס אז די אנשי שם דאס איז דאך די צדיקי הדור, דאס איז די מנהיגים און די מפורסמי הדור, וואס די אלע נשמות פון כלל ישראל זענען אונטער זיי, און דורך זיי איז מען זיך מקשר צו די אלע נשמות, וואס דורך דעם קען מען האלטן ביי דעם כסא הכבוד, זיין כלול מיט אלע נשמות. וואס איז דער ענין וואס מען דארף זיך. אכטונג געבן פון התמנות. הטל עליהם צרכי ציבור, דער אמת'ן בכלל דארף מען וויסן צרכי ציבור איז א דבר אסור, מ'זעט אז מ'מאכט עקסטער מי שברך לכל העוסקים בצרכי ציבור באמונה הקדוש ברוך הוא ישלם שכרם. דאס אן עוסק בצרכי ציבור ווינטשט מען זיי הקדוש ברוך הוא ישלם שכרם. קען זיין ווי דער רבי רעדט אין תורה פ' אין צווייטן חלק. דער רבי זאגט דא אינמיטן די תורה אזוי. מתחילה היו רוצים בהתנשאות לשם שמים. דער רבי ברענגט וואס מ'האט זיך געפירט מיט א עקסטערן כבוד, בשעת זיי פלעגן אריינקומען אין בית מדרש, דאס איז געווען בתחילה היו רוצים בהתנשאות לשם שמים, אבל עכשיו שההתנשאות הוא בשביל כבוד עצמו, התקינו שלא ירדוף שום אדם אחר התנשאות, אלא יברח מן ההתנשאות. די התנשאות איז דאך תלוי וואס עס איז, אויב ס'איז לשם שמים. ווייל דער אמת איז אזוי, מ'דארף דאך פארשטיין אז ס'איז דאך נישט מעגליך אז ס'זאל נישט זיין קיין בחינה פון התנשאות. דער רבי איז דאך דער רבי פון די גאנצע וועלט, און אזוי פירט זיך כלל ישראל, כלל ישראל ווייסט אז יעדער קהילה איז דא א סדר, אזוי ווי ס'קען נישט זיין קיין קהילה אן א שוחט און אן א בודק, קען זיך נישט פירן קיין קהילה אן א רב, א קהילה פון אן א רב איז דער פשט אלץ איז מותר, א איד אז ער ווייסט א רב ווייסט ער אז ער האט א שאלה, ער דארף פרעגן, ער ווייסט ער האט צו וועמען צו פרעגן, ער האט וועמען צו ער זאל אים פותר זיין די שאלה, אן א רב? מען קען נישט וואוינען אין א שטאט אן א רב, וואס וועט ער זיך עצה געבן מיט גרעסערע שאלות קלענערע שאלות, א מענטש דארף דאך וויסן, און בדרך כלל איז דא אזעלכע שאלות פון דאורייתא וואס וואס בדרך כלל אוודאי א מענטש אויף דעם דארף א מענטש לערנען הלכות ער זאל וויסן, מען קען נישט האלטן מיט זיך אין רב, א רב אבי מען גייט זאל מען וויסן וואס מען האט צו טון, איז דא אורח חיים וואס דא חלקים אין שלחן ערוך וואס מען וואס וואס אזוי פירן זיך אפילו לומדי תורה וואס זיי ווייסן הלכה און זיי ווייסן עניני הלכה בפרט פסק'נען פאר זיך א שאלה איז דארף מען האבן א רב, און אוודאי האט דער רבי נישט געמיינט צו זאגן חס ושלום אז ס'זאל נישט זיין קיין רבנים און ס'זאל גארנישט זיין, ס'זאל זיין הפקר אלע זענען גלייך און ס'איז התנשאות איז א מציאות פון א זאך וואס ס'קען זיך נישט פירן אנדערש, א בית מדרש אן א אן א הנהגה אן א אן א אן א ס'איז א בחינה פון א התנשאות פירט זיך נישט, נישטא קיין זמני התפילה, ס'איז אלץ אזוי ווי און ס'קען גארנישט זיין א וואס איז פירט זיך עפעס א זאך איז דאך אויך א בחינה פון א התנשאות. דאס הייסט אזוי, לאמיר הערן צו ס'קען זיך פירן א ישיבה אן איינער וואס איז אחראי, וואס ער נעמט זיך אונטער בגשמיות ברוחניות צו פירן די זאך. ס'איז נישטא אזא זאך וואס ס'פירט זיך, ס'גייט, ס'גייט איז אדרבה, יעדער יעדער איינער, ס'איז דאך נישטא קיין אחראים, ס'דא אזעלכע מענטשן וואס זיי ווייסן נישט בכלל פון זייער לעבן. און דאס ברענגט דאך אזויפיל מחלוקת און אזויפיל בלבול הדעת. די שאלה איז צו ס'איז לשם שמים, וואס איז די כוונה? צו מ'וויל זיך אליין גרויס מאכן דאס איז די מטרה, דאס הייסט התנשאות שלא לשם שמים, און ווייטער איז דא א ענין פון מ'דארף האבן התנשאות. אזוי ווי דער הייליגער רבי האט גערעדט פריער פון די דריי תאוות און דריי מידות, תאוות ממון, תאוות אכילה, אלע תאוות. וואס איז דא א ענין פון זיכוך וואס מען דארף עס מזכך זיין, ס'איז נישט אז ס'איז אסור, דער רבי רעדט דאך אז ס'איז דא אזוי. ס'איז דא עבודה זרה גילוי עריות שפיכות דמים וואס פון דארטן אנטלויפט מען אינגאנצן, אבער די מידות דארף מען מזכך זיין, עצם די זאך וואס א מענטש האט געלט דאס איז כבוד, געלט איז כבוד, א מענטש דארף אנטלויפן פון כבוד, אויב ער האט געלט איז ער שוין מכובד, א מענטש האט א שטוב איז ער מכובד, ער האט א גרעסערע שטוב איז האט ער כבוד ביתו. דאס הייסט אז די ענין פון התנשאות איז א מציאות וואס יעדער מענטש לעבט אין דעם כבוד, להיות כל איש שורר בביתו און מדבר בלשון עמו איז בכלל דער ענין פון התנשאות דאס איז דער מציאות הבריאה און דאס איז דער סדר הבריאה, דער רבי אין תורה אסאך תורות אווי דער רבי רעדט וועגן דעם רעדט דער רבי דעם סדר, דער רבי אין תורה נ"ו. ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. דער רבי הייבט אן אין די תורה כי יש בכל אחד מישראל בחינת מלכות. יעדער איד האט אין זיך א בחינה פון מלכות, כל אחד לפי בחינתו יש לו בחינת מלכות, יעדער מענטש לעבט אין מלכות, יש הוא שורר בביתו, יש הוא מושל ביותר, יש הוא מושל על כל העולם, כל אחד לפי בחינת המלכות שיש לו, דאס איז די שר אלפים, שרי מאות, שרי חמישים, שרי עשרות. האט דאך יעדער איינער דעם ענין פון די בחינה פון מלכות. אין אות ב' זאגט דער רבי וצריך כל אחד לבלי להשתמש עם בחינת המלכות שיש לו לענותו לצרכו שלא תהיה בחינת המלכות אצלו כעבד למלאות תאוותו רק תהיה המלכות בבחינת בן חורין בחינת אשריך ארץ שמלכך בן חורין. שהמלכות יהיה אצלך בן חורין מבלי להשתמש לענותך. מלכות מוז זיין, א איד האט מלכות א מענטש דער שורש הנפש איז דאך מלכות, דאס איז דער תכלית פון א מענטש ווי דער רבי רעדט אין תורה סמך ז'. דער רבי ברענגט הנפש שורשה יקרה מאוד, דער נפש איז טייער מען דארף אכטונג געבן אויף דעם, דעריבער זאגט דער רבי אז ס'קומט א כבוד חדש לאדם דארף ער זייער אכטונג געבן דער כבוד וואס דער אם כל חי, און מען דארף זייער אכטונג געבן ווי אזוי מען איז מקבל דעם כבוד. און דער תכלית פון א מענטשן בשעת ער ווערט נסתלק פון דער וועלט, ווערט ער נסתלק אין דעם כבוד, כבוד השם יאספך. און דער רבי זאגט טאקע, מען דארף זייער אכטונג געבן אז די אז דער כבוד וואס ס'קומט צו א מענטשן זאל ער זיין אדרבה וואס ער איז מקבל א נפש, א נפש חדשה, און אז נישט חס ושלום כמעט קומט אמאל דער כבוד פאר הסתלקות. אין אלע תורות פון ליקוטי מוהר"ן זעט מען זייער אסאך אז דער רבי רעדט אז דער מציאות פון יעדן מענטש איז מכובד, אדרבה וואס איז אזוי שווער פאר מענטשן צו צו מקבל זיין א בזיון, וואס דער רבי ברענגט דאך אז דאס איז דער עיקר תשובה איש מה בזיונו ידום וישתוק, איז דער פשט ווייל דער שורש פון א מענטשן איז בכבוד, ווייל די עבודה פון א מענטש אז ער זאל נכלל ווערן אין אייבערשטן. איז במילא קומט אויס אזוי אז דער עצם התנשאות איז א זאך וואס דאס איז דער מציאות הבריאה יעדער איינער האט כבוד, פון כבוד קען אויב איינער האט עפעס א מטבע איז ער מכובד, אויב איינער האט א שטוב איז ער מכובד, כבוד ביתו, אלס וואס א מענטש האט, און די שאלה דא איז וואס נוצט ער די די התנשאות, מיט וואס נוצט ער דעם כבוד, איז א ערליכער איד נוצט דעם כבוד צו מכבד זיין דעם אייבערשטן. און אדרבה איינמאל באקומט ער דיר דעם כבוד נאך מערער כי מכבדי אכבד, און די תורה וואס דער רבי ברענגט דארטן, די תורה אין תורה ו', וואו דער רבי ברענגט אז דער עיקר, אז דער עיקר, דער עיקר תשובה איז איש מה בזיונו ידום וישתוק, איז זאגט דער רבי דארטן אין די תורה, און דורך דעם קומט ער צו צו כבוד אלוקי. ס'איז דא דא א ענין פון כבוד מלכים, איז דא כבוד אלוקי, איז אזוי, ס'איז דא כבוד מלכים איז דער פשט אז ער נעמט דעם כבוד פאר זיך, און כבוד אלוקי זאגט דער רבי כי מכבדי אכבד, יעדער איד איז שרשו בכבוד, און אזוי פירט זיך די בריאה, אזוי איז איינגעפירט ביי כלל ישראל, און ס'קען גאר נישט זיין אנדערש אז ס'מוז זיין רבנים וואס זאלן פירן די קהילה, מען זאל זיך פירן על פי התורה, דער ענין פון התנשאות איז דער פשט מען דארף זייער אכטונג געבן, דאס איז די סכנה, מען דארף זיך אכטונג געבן פון התנשאות, איז אזוי ווי אין אלע ענינים, אזוי ווי למשל אין דעם ענין פון ממון, זענען געווען טאקע אנדערע גרויסע צדיקים, יעדן זאך איז דאך דא אזא בחינה, וואס זיי האבן זיך מנזר געווען פון ממון, זיי האבן נישט געוואלט עסן קיין, זיי האבן נישט געוואלט עוסק זיין אין האבן געלט טאקע, זיי האבן געלעבט בעניות און אפילו זיי האבן געהאט, זיי האבן געהאט פלעגן זיי עס צוטיילן, און אזוי אין אכילה איז אויך געווען אזעלכע געוואלדיגע גרויסע צדיקים, זיי האבן נישט געגעסן נאר לחם ומים, ס'איז געווען צדיקים וואס זיי האבן נישט געגעסן בכלל, זיי האבן נאר געגעסן פון א ברית, מאכלי שבת, איך האב אויך געקענט אזוינע אידן וואס האבן נישט געגעסן בכלל קיין שום זאך, חלה פון שבת וואס איז איבערגעבליבן האבן זיי געגעסן, אזוי אז ס'איז געווען א ברית, א פדיון הבן, א סעודת מצוה פלעגן זיי אויך עפעס עסן, אבער וואס האבן זיי געגעסן? אויכעט ווייל ס'איז דא אזא בחינה וואס איך וויל זיך דערווייטערן מיט דעם בתכלית הריחוק אז איך האב נישט קיין שום קשר, און אוודאי איז דא אזוינע צדיקים וואס זיי אנטלויפן פון כבוד אז זיי ווילן נישט דעם כבוד בכלל, און אזוי אויכעט אין אלע הנהגות, אבער בדרך כלל ווען מ'רעדט אין דעם דרך עולם ווי דער עולם פירט זיך, איז דאך, מוז דאך זיין א ענין פון יעדער איינער איז מקבל, יעדער איינער האט געלט און ער האט כבוד, און יעדער איינער האט א שטוב וואס ער האט כבוד פון דעם, און אז וועט זיין נאך א שענערער, ווער האט געוואלט אמאל, אמאל בכלל האבן אידן געלעבט אין די מחשבה, מען האט געוויסט אז וואס מען נעמט עפעס א זאך דא אין די וועלט, דאס אויפן חשבון פון לעתיד לבוא, מען האט נישט געוואלט נהנה זיין בכלל פון די וועלט. אזוי רבי שמעון בר יוחאי, בשעת איינער איז געפארן אין חוץ לארץ יענע מאל און האט געמאכט איז געווארן א עושר, און די תלמידים האבן אויך געזאגט אה, אפשר אפשר איז דאס דער וועג, האט ער זיי גענומען צו די בקעה, און האט זיי געזאגט בקעה בקעה יתמלא דינרים, און האט זיי געזאגט אבער זאלט וויסן ווער ס'נעמט פון דא האט נישט דארטן, איז אוודאי געווען אזא בחינה וואס זענען אנטלאפן פון פון שום, זענען געווען נכבו אל אחרים, זיי האבן גארנישט געהאט אין די וועלט, ס'איז געווען צדיקים וואס זענען געווען, זענען בכלל געגאנגען געגאנגען אין גלות, זיי האבן גארנישט געהאט אבער זענען געווען היינט האבן זיי נישט געווען מארגן, זיי האבן אפילו קיין שטוב נישט געהאט. ס'איז דא אזא בחינה פון אנטלויפן אינגאנצן פון התנשאות, אז זיי זענען אנטלאפן אינגאנצן פון די וועלט בכלל, אבי עפעס אין דער וועלט האבן זיי נישט געוואלט האבן קיין שייכות, ווייל זיי האבן אזויפיל, זיי האבן געהאט אזא געוואלדיגע יראת שמים און דאס איז געווען זייער הנהגה, אבער די וועלט, די גאנצע וועלט פירט זיך דאך נישט אזוי, איז ממילא מיר דארפן וויסן אזוי לגבי אויך התנשאות איז דער פשט אז אז אפילו מ'איז עוסק אין צרכי ציבור איז דער פשט אז מ'דארף זען אז די התנשאות זאל זיין לשם שמים. דא רופט אויך דער רבי די צדיקים אנשי שם, אנשי שם, און אז ס'ווערט נתגדל דער שם פון די צדיקים ווערט נתגדל שם השם, דאס איז בשעת אז ס'איז לשם שמים. אבער אויב ס'איז א מענטש האט די כוונה פאר זיך, איז פאלט ער טאקע אריין אין התנשאות. מילא קען זיין אפשר דאס זאל זיין דער פשט אין די תורה, אז דער רבי זאגט אז בשעת א מענטש איז האלט שוין ביי די מידות, און ער איז צוגעקומען צו די בחינה פון אנשי שם, אבער ער דארף זייער אכטונג געבן אין די התמנות, אז די התמנות זאגט דער הייליגער רבי זאל נישט זיין אויף אזא אופן וואס ער זאל אנווערן ווייל דאס איז מפסיק די השפעת הנבואה. דער נסיון איז אוודאי א נסיון אזוי ווי דער נסיון אין אלע זאכן, אז מען עסט און מ'איז עוסק אין ממון האט מען אויך דעם נסיון פון התנשאות. זאגט דער הייליגער רבי דער מלאך. דער מהלך, און אוודאי דער עיקר איז נישט צו קריגן אויף דעם אויפן גרויסן צדיק, וואס דורך די התנשאות זיינער זאל ער זאל ער זיך האלטן אז ער איז גרעסער פון צדיק און ער קען רעדן אויפן צדיק, בשעת ער ווייסט אז דער עיקר איז די עבודה וואס דער צדיק ער איז דער וואס דער צדיק זאגט דאס איז דער דבר השם, און די עבודה איז מיט גאנצע התנשאות לשם שמים, איז אוודאי דאס איז אנשי שם וואס דאס דער רבי רעדט דאך מפורש דא, מ'דארף זיך מקשר זיין צו צדיקי הדור צדיקי מפורסמי הדור, בשעת אבער מען נעמט די התנשאות זאגט דער רבי די התנשאות ווערט א בחינה פון דעם מלאך וואס ער ווערט באשאפן פון די השפעת הנבואה, דער מלאך וואס ער ווערט באשאפן דורך די יראה, ווערט פון דעם ענין פון כלאים, וואס די צרכי ציבור, דאס אליין איז כלול מאליהם. זאגט דער הייליגער רבי ווייל די השפעת הנבואה, אף על פי שאין מי שיתנבא, בשעת ס'איז דא השפעת הנבואה אין דער וועלט, אף על פי וואס נישט דורך דעם ווערט מען נביאים וואס מ'קען נתנבא ווערן, רק שיש בחינת השפעת הנבואה בעולם, על ידי זה נגאלת ונפדית התפילה, דורך דעם ווערט די תפילה אויסגעלייזט. כי התפילה היא גבוה מאוד. ובני אדם מזלזלים בה, מענטשן זענען מזלזל אין די תפילה, כי כשעומדים להתפלל חפצים לפטור התפילה מעליהם, מ'וויל פטר'ן, אראפפטר'ן די תפילה פון זיך, כמאמר רבותינו ז"ל, רום זלות לבני אדם, אלו דברים עומדים ברומו של עולם, ובני אדם מזלזלים בהם. ועל ידי הנבואה נגאלת התפילה מן הגלות, אז מיט די השפעת הנבואה ווערט די תפילה אויסגעלייזט פון גלות, בבחינת כי נביא הוא ויתפלל בעדכם, אז וויבאלד ער איז א נביא וועט ער מתפלל זיין זעט מען דאך א נבואה דאס איז ענין פון תפילה, שעל ידי נבואה התפילה בשלימות, כי התפילה הוא בחינת בורא ניב שפתיים, די תפילה איז דאך מיטן מויל, דאס איז ניב שפתיים, בחינת נבואה, ניב שפתיים, דער דיבור התפילה ווערט אנגערופן ניב שפתיים, ווייל ניב דאס איז ענין פון נבואה, אז ס'דא השפעת הנבואה אויף דער וועלט, יענעמאל ווערט די תפילה אויסגעלייזט פון גלות. אבער אין אמת'ן דארף מען דאך פארשטיין אז דער גאנצער תפילה איז דאך א ענין, א ענין פון נבואה, ס'איז שורה אויפן מענטשן א רוח נבואה, א מענטש דארף זיין ער דאווענט, על פי הלכה דארף ער זיך פארשטעלן אז דער אייבישטער שטייט פאר אים, ואני ברוב חסדך והביתך, אשתחוה לך על קדשך ביראתך, א מענטש גייט אריין אין שול דארף ער וויסן ער קומט אריין אינעם בית פון דעם אייבערשטן, און דאס זאגט מען ואני ברוב חסדך והביתך, און אשתחוה לך על קדשך ביראתך, דער רבי רעדט דאך דא פון די יראה, און א מענטש דארף גיין אנגעטון, על פי הלכה איז דאך דא א ענין וואס א מענטש דארף גיין אנגעטון בשעת'ן דאוונען אזוי ווי מען שטייט פאר א מלך, א מענטש קען נישט גיין סתם מיט בגדים, זעט נאך מער חזל זאגן ס'איז געווען תנאים וואס האבן געהאט עקסטערע מלבישים פארן דאווענען, און בכלל בשעת מען בוקט זיך פארן אייבערשטן איז דאך אויכעט אז מען דארף זיך פארשטעלן אז דער אייבערשטער שטייט פאר מיר, און איך בוק זיך לימין פון הקדוש ברוך הוא כאטש עס איז לשמאלו פונעם מענטשן, דאס הייסט א מענטש בשעת ער וויל דאווענען זיך אויסרעדן פארן אייבערשטן, דאווענען, טאקע דאווענען מיט כוונה, איז דאס איז בשעת ס'איז שורה אויף אים א רוח נבואה, ער שפירט דעם רבונו של עולם, ער זעט דעם רבונו של עולם, ער שפירט ס'עפעס א הרגשה פנימית, ס'איז השפעת הנבואה וואס איז דא אין דעם אין דעם מענטשן, יענעמאל קען ער האלטן די מחשבה, דער אייבישטער שטייט פאר מיר, און ער האט מורא פארן אייבערשטן און ער מדקדק, ווי דער רבי ברענגט אין כמה תורות, ווען א מענטש זאל וויסן, א מענטש זאל גלייבן אז דער אייבישטער שטייט. ווען מען און ער הערט יעדן דיבור, אוודאי וואלט ער מדקדק געווען אין יעדן דיבור עס ארויסצוזאגן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ווייל דאס איז ס'איז דא די הסתרה ביים מענטשן, א מענטש שפירט עס נישט. בשעת אבער ס'איז דא השפעת הנבואה אויף דער וועלט, ס'איז דא השפעה פון נבואה אין דער וועלט יענעמאל ווערט אויסגעלעזט די תפילה פון גלות. די תפילה פארפאלט נישט אזוי שווער אויפן מענטשן אז עפעס א עבודה וואס ער דארף עס פטר'ן אזוי ווי אלע עבודות, ס'איז גארנישט קיין עבודה, ס'איז עפעס א קרבת אלוקים, ער שפירט אז נאנט צום אייבערשטן, ער האט דעם זכות, ואני ברוב חסדך אביא ביתך, ס'איז דא חסד, ס'איז דא רב חסד, רוב חסד, דער קומען אין שול שפירט ער א ואני ברוב חסדך, דער אייבערשטער האט משפיע געווען אויף אים אזא געוואלדיגער חסד וואס דורך דעם האט ער די זכי' צו קומען און דער אייבערשטער האט אים לאזט אים אריין אין בית השם און ער גייט דאווענען און ער דאווענט יעדן ווארט אזוי ווי ס'דארף צו זיין. די תפילה היינט זאגט דער רבי איז מזולזל ווייל דער עולם ווייל מ'איז ווייט פון דעם, מ'איז ווייט פון רבונו של עולם, מ'איז ווייט פון די פון די הרגשה פון השפעת הנבואה, איז די תפילה מזולזל, ס'איז שווער אויפן מענטשן, אבער בשעת אז מ'איז זוכה צו יראה דורך דעם תיקון פון די מידות, איז יענע מאל ווערט אויסגעלעזט די תפילה פון גלות. זאגט דער הייליגער רבי, כשנגאלת ונפדית התפילה, בשעת אז ס'ווערט אויסגעלעזט די תפילה, אזי נופל כל הדוקטוראי, פאלט אראפ בכלל איז דער ענין פון דאקטוירים, אין צריכים לרפואות, מ'דארף גארנישט אנקומען צו רפואות, כי כל הרפואות הם על ידי עשבים, כל עשב ועשב איז מקבל דעם כח מכח ומזל המיוחד לו, אזוי ווי חזל זאגן אין לך כל עשב ועשב שאין לו כוכב ומזל, שמכה אותו ואומר לו גדל, וכל כוכב ומזל מקבל כח מהכוכבים שלמעלה ממנו והעליון מהעליון ממנו, עד שמקבלים כח מהשרים העליונים. ס'גייט בהשתלשלות, דער כח העשבים וואס דער יעדער עשב האט זיך זיין כח צו היילן, דאס איז ווייל ער מקבל, יעדער איינער מקבל די עשבים זענען מקבל פון די כוכבים, די כוכבים פון העכערע, און פון ביז מ'איז מקבל פון די שרים העליונים, כמו שאמרו כל כוכביא עילוין דא מן דא, שיער עילוי מן שמשא, כי גבוה מעל גבוה, והם כולם בבחינת לווין זה מזה וזה מזה, עד שמקבלים ולווים מהשרים העליונים, און אויך ביי די שרים איז אויך דא די בחינה מקבלים מהעליונים מהם, גבוה מעל גבוה, עד שכולם מקבלים משורש הכל. דאס די גאנצע השפעה וואס איז דא אין דער וועלט, איז דאס מקבל פונעם שורש הכל וואס דאס איז דער דבר השם, כמו שכתוב בדבר השם שמים נעשו וברוח פיו כל צבאם. ועל כן כשזוכין לתפילה, בשעת אז מ'האלט אויף די תפילה, מ'איז זוכה צו תפילה, די תפילה איז אויסגעלעזט פון איר גלות, אין צריכים לרפואת עשבים, דארף מען נישט אז די עשבים זאלן העלפן, כי התפילה הוא בחינת דבר השם. שלימות התפילה איז אז די תפילה זאל ווערן אנגערופן תפילת השם, ווי דער רבי רעדט אין תורה כ"ב. ס'איז נישט אזא ענין וואס א מענטש נאר דאווענט צום רבונו של עולם, ער איז בטל אינגאנצן צום אייבערשטן, און זיין תפילה איז תפילת השם. דער רבי רעדט אויך ארום אין תורה כ"ב, אזוי ווי ס'איז דא א ענין פון תורתו מתורת השם, זאגט דער רבי אז דאס איז דער ענין וואס איז דא תפילה און תפילת השם, כי בתורת השם חפצו, חפצו בתורת השם ובתורתו יהגה יומם ולילה ס'איז מדריגות, און אזוי איז דאך דער ענין פון תפילה, אז אין דער שלימות התפילה איז אז נישט ער שטייט און דאווענט, ער איז אזוי דבוק אינעם אייבערשטן אז זיין תפילה איז דאס איז דבר השם, דאס איז דער שורש הכל. זאגט דער רבי וזה בחינת נביא, ראשי תיבות בדבר השם שמים נעשו, פירוש, ועל כן תיבת שמים ובמקומה א' שבתיבת נביא, כי א' הוא רקיע, וכו' כנ"ל, דער א' דאס איז דאך. כי א' הוא רקיע המפיל בין מים למים. במילא בדבר השם שמים נעשו וברוח פיו כל צבאם. אז דער דבר השם דאס איז מחיה די בריאה, דאס איז ראשי תיבות נביא, בשעת ס'איז דא השפעת הנבואה קומט מען צו צו אזא תפילה וואס די תפילה ווערט אנגערופן דבר השם. דארט פארן דאוונען זאגט זאגט מען דעם פסוק השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, אז די תפילה איז השם, השם שפתי תפתח. כי על ידי נבואה זוכים לתפילה שהוא דבר השם כנ"ל. דורך די נבואה האלט מען ביי תפילה וואס דאס איז דבר השם, און במילא ווערט דאך א אנדער וועלט, אזוי כל זמן מ'איז ווייט פון תפילה איז יענע מאל אז מ'איז ווייט פון תפילה איז מען אונטער, מ'איז משועבד, מ'איז אונטער דעם טבע, און אזוי דארף מען גיין צו א דאקטער, דער דאקטער קלייבט אויס די עשבים, ווי דער רבי רעדט שפעטער, אמאל העלפט איין סארט גראז, אמאל דארף מען מאכן א הרכבה, וואס ער נעמט צוזאמען כמה עשבים, און פון דעם מאכט ער עפעס א מרקחת, און דאס איז די רפואה. אבער יענע מאל איז א מענטש שפירט אז דער טבע איז שולט, ער שפירט נישט אז דער אייבישטער ער איז דער באלעבאס אויף די וועלט, ווייל אלץ גייט נאר דורך די השתלשלות וואס די השתלשלות וואס דער אייבישטער האט אריינגעלייגט אין די בריאה, און ס'איז דא די אחיזה צו די כופרים די אפיקורסים אז וואס זענען בכלל זיי רייסן אפ זיי זענען מבדיל פון דעם דבר השם ביז די מציאות הבריאה, און זיי זאגן ווילסט א רפואה זאלסטו גיין צום דאקטער. אבער בשעת אז מ'איז זוכה אז די תפילה ווערט אויסגעלייזט פון גלות, דארף מען נישט קיין רפואות, אין די תפילה וואס דאס איז דער שורש הכל, קען ער מקבל זיין, קען ער מקבל זיין, זאל מקבל זיין די רפואה. איז נישט נאר וואס ער האט די רפואה דורכן דבר השם, יענע מאל לעבט ער מיט אמונה, ער לעבט מיט אמונה, ער שפירט אז ס'איז דא א גאט, און וואס איז די עבודה? די עבודה איז נישט צו לויפן צום דאקטער, די עבודה איז לויפן זיך צו מדבק זיין אין אייבערשטן, מתפלל זיין פארן אייבערשטן, דורך דעם איז ער ממליך דעם אייבערשטן, ווי דער רבי טייטשט דא אז דאס איז די ממשלה ווי דער רבי פירט אויס שפעטער, מיט דעם איז ער, ווי מ'האט מסביר געווען אנהויב די תורה, איז אויב אזוי קומט אויס אז ביז איצטער ביז ער צוגעקומען צו תפילה, ווער האט מושל געווען אויף אים? ער האט געדארפט א רפואה האט ער געדארפט, האט ער גענומען א עשב, ווער גיט חיות דעם עשב? דער עשב האט נישט פון זיך אליין חיות, ווי דער רבי ברענגט דא דעם תיקונים וואס אין תיקונים שטייט כל כוכביא עלוין דמין דא, וואס הייסט הלוואה? ס'איז נישט זיינע, ער האט געליגן פון א העכערן, אבער ס'איז נישט זיינע, און דער עליון מן העליון האט אויך געליגן, די נתינה צו וועמען געהערט אלעס? צום דבר השם, דאס איז דער שורש הכל. איז יענע מאל האט מען די רפואה פון דעם אייבערשטן אליין, און ממילא איז דאס א שינוי אינעם גאנצן, אין די מענטשן, אין די גאנצע בריאה, אז מען האט, מען פארשטייט, ס'ווערט אביסל נתגלה דער דער רוח נבואה וואס איז דא אין די וועלט, וואס דער רוח נבואה איז א, ס'שיינט מלמעלה אזא רוח, פון וואס מען ווערט, מען הייבט אן צו שפירן אז ס'איז דא א גאט אויף דער וועלט, אבער מען קומט צו צו די תפילה, וואס די תפילה זעט מען, זעט מען מיט די אויגן, ער וויל געהאלפן ווערן, ער וויל א רפואה איז תפילה, האלט ער דא ביים דבר השם, דארף שוין נישט דורכגיין זיין רפואה דורך די השתלשלות פון די אלע כוכבים און מזלות ביז ס'קומט צו די עשבים, ער באקומט עס אויף א אנדערע אופן ווי דער רבי רעדט ווייטער. וברך את לחמך ואת מימיך, די ברכה, די ברכה דאס גייט אריין אין אין לחם ומים. דאס רעדט ארום א מורא א טיפער זאך, א טיפער געדאנק דא, איז לכאורה אויב ס'איז פון דבר השם, פארוואס דארף איך א השתלשלות פון לחם ומים? זאגט ער ווייל מ'איז פארט אין די וועלט, ס'קוקט אזוי אויס, איז יענע מאל גייט אריין די ברכה אין. ס'מוז נישט גיין דורכן סדר די עשבים, וברך את לחמך ואת מימיך. ר' נתן ארום אבער ס'קומט יום כיפור, יום כיפור יענע מאל מן התורה דארף מען פאסטן, און מ'ווערט ניזון פון די קולות, די קולות דאס איז די תפילה, שטייט דאך. תשובה תפילה וצדקה מעבירין רוע הגזירה איז כל, אויף דער ווארט תפילה שטייט כל. יום כיפור דארף מען נישט עסט מען נישט, נאר די תורה האט געזאגט אז מען זאל נישט עסן, איז דער פשט אז יענע מאל איז מען מקבל דעם חיות פון די קולות, אזוי שטייט דער ר' נתן ברענגט אראפ אז יענע מאל איז מען ניזון פון די קולות, דאס הייסט אזוי, בשעת עס קומט אזא עת רצון ווי יום כיפור, וואס יענע מאל זיינען אידן ממש אזוי ווי מופשט אינגאנצן פון די וועלט, יום כיפור איז דאך אסור אין אלע מלאכות, יום כיפור איז אסור מלאכות, איז אסור אין אכילה שתיה, אין די אלע פינף עינויים, א מענטש יום כיפור גייט ארויס אינגאנצן פון דרך הטבע, איז אפילו די השתלשלות פון דבר השם דארף נישט דורכגיין אפילו נישט נאר נישט אין די עשבים נאר אפילו נישט אין קיין לחם ומים, ווייל באקומט עס פון א איידעלער אופן, במילא קומט אויס אין אז ער איז זוכה צו די תפילה איז ער זוכה צו דבר השם וואס ער איז משפיע אין די כוכבים והמזלות, איז דאס איז דער תכלית פון וואס א איד איז באשאפן געווארן, דאס איז וואס דער רבי הייבט אן אין די תורה, כי איש הישראלי נברא שיהיה לו ממשלה על המלכים, ער איז א מושל המלכים, ער האלט ביים דבר השם און ער ליידט פאר די גאנצע בריאה, ער ליידט פאר די מלאכים און די מלאכים ליידן פאר די אנדערע. רבי נתן ברענגט אראפ אין ליקוטי הלכות זאגט ער דאך אזוי, סתם מלוה איז דאך ניתן לפירעון, אויב ס'איז כל כוכביא לווין דמין דא דארפן זיי דאך עס אפגעבן, אז זיי נעמען הלוואה ווען גיבן זיי עס אפ? בשעת אז א מענטש שטעלט זיך אוועק דאווענען און ער האלט ביי די מדריגה פון דבר השם, איז יענע מאל חובת כל העשבים אז זיי האבן נישט קיין כח, זיי גיבן אפ זייער כח צום דבר השם. דער אייבערשטער האט דאך באשאפן די וועלט, און דורך די וועלט ווי דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט האבן דאך די עשבים כוחות, און זיי נעמען פון די אלע כוכבים פון די אלע מלאכים, איז במילא האבן זיי כוחות אבער ס'איז נישט זייערע, ס'איז געליגענע כוחות, אבער אבער דאס איז מסתיר דעם כבוד השם, ס'קומט אז א איד דאווענט איז גיבן זיי אפ די אלע, דאס איז החזרת ההלוואה, זיי גיבן אפ די הלוואה און דער איד ווערט באלעבאס אויף די אלע מלאכים, און דאס איז דער שלימות האידן און דאס איז די טייערקייט פון כלל ישראל וואס זיי קענען צוקומען צו אזא דערהויבענע מדריגה, וזה בחינת ישלח דברו וירפאם וימלט משחיתותם, ישלח דברו וירפאם, היינו כשמקבלים כל הרפואות רק על ידי דבר השם, היינו תפילה, אזי וימלט משחיתותם, וואס הייסט ער ווערט ניצול פון משחיתותם, טייטש דער רבי עשבים, בחינת הקוצר לשחת, די אלע עשבים ווערן אנגערופן שחת, כי הם צריכים לרפואת העשבים, איז ישלח דברו וירפאם, באקומט ער די רפואה פון דבר השם, און וימלט משחיתותם ער ווערט ניצול פון די פון די שחת פון די עשבים, לכאורה פארוואס וואס איז די גרויסע וואס איז די זאך ס'קוקט דאך אויס דא אז די עשבים איז ווילן אריינכאפן און מזיק זיין דעם מענטשן און ער ווערט ניצול פון די עשבים, די עשבים רעדט מען דאך אזעלכע עשבים וואס זענען מרפא, וואס איז דער וימלט משחיתותם? נאר דאס איז אזוי ווי ס'איז די עשבים וואס דאס איז דער שחת, דאס איז משחת דעם מענטשן, בשעת א מענטש באקומט די רפואה דורך עשבים, לעבט ער אין עולם הטבע, און ער פארגעסט פון דעם רבונו של עולם, חס ושלום ער האט א ער האט א פראבלעם פון רפואה, ווייסט ער אז ער גייט צום דאקטער, דער דאקטער וועט אים העלפן, ער פארגעסט פון רבונו של עולם, און די גאנצע עבודה איז צו ממליך זיין דעם רבונו של עולם, איז דאס דער פשט ישלח דברו וירפאם, דער אייבישטער שיקט אים די רפואה, ער ווייסט אז די רפואה איז דבר השם וואס דאס איז תפילה. זאל דער אייבישטער העלפן מחזק זיין אין די עבודה, עבודת השם עבודת התפילה, וואס דער רבי האט געזאגט גאר מיין זאך איז תפילה, גאר מיין זאך איז תפילה, דאס האט דער רבי געוואלט אז א איד זאל עוסק זיין אין תפילה, דער רבי דערציילט א מעשה פון א בעל תפילה וואס ער איז ארום געגאנגען און ער האט איבערגערעדט מענטשן. אז די וועלט איז גאר קיין תכלית נישט, נישט קיין געלט איז א תכלית, נישט עסן איז א תכלית, און נישט די אלע תאוות, דער רבי רעדט דאך אויס די אלע די צען כיתות, וואס יעדער כיתה האט זיך אויסגעקליבן עפעס א תכלית פון איינע פון די תאוות פון עולם הזה, דא די צענטע כיתה, די כיתה פון בעל תפילה, וואס ער זאגט ס'איז נישט קיין תכלית, אפילו ווי דארף מען זיך באנוצן מיט דעם, ווי דער רבי רעדט אין תורה סמך ב', מ'איז עוסק אמאל אין די סיבות, דארף עוסק זיין אין סיבות, אבער דער עיקר איז תפילה צום רבונו של עולם דאווענען, מעשה מבעל תפילה, ער רעדט אן מענטשן צו זיי וויסן אז זאלן וויסן אז דער עיקר תכלית וואס מען דארף פארברענגען די טעג מיט די יארן איז נאר זיך מדבק זיין מיטן אייבערשטן, דאווענען, ער האט געהאט ספרים פון תפילות, ער האט געהאט צייט פאר זיי, מיר האבן ברוך השם אויך ספרים פון תפילות, מיר האבן דעם סידור, מיר האבן דעם תהלים, מיר האבן דעם ליקוטי תפילות, ס'איז דא נאך ספרים פון תפילות, און מען דארף עס טאקע נוצן, די תפילה, די ספרים פון דעם בעל תפילה, דער בעל תפילה וואס ער קען מעלה זיין דעם מענטשן ער זאל זוכה זיין צו דבר השם. דער אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל עוסק זיין אין תפילה, אבער וואס מ'איז ווייט פון תפילה איז ווייל מ'איז ווייט פונעם אייבערשטן און מ'ליגט אין די אלע תאוות און מידות רעות, בשעת אבער מ'איז זוכה זיך צו דערהייליגן פון די אלע מידות, און דאס זאגט דער רבי איז אוודאי דאס תלוי אויך אין עבודה, אבער ס'איז תלוי אין די רגלים, בשעת ס'גייט אריבער דער יאר, דאס זעט מען אז עבודת השם איז נישט תלוי אין איין מינוט, ס'דארף. ס'דארף זיין, מ'דארף מקבל זיין פסח מיט שבועות מיט סוכות, יעדע מאל איז מער א אנדער מח, א נייער מח, ווי צו ווי צו פארשטיין אין אן אופן וואס אין דעם דעת, וואס די דער דעת איז ממאס אין די אלע תאוות, באקומט מען אזא דעת וואס דאס דארף מען מער זיין אין די יראה שבלב, קומט מען צו צו אזא מדריגה, שלימות היראה, ס'ווערט באשאפן דער מלאך, דער מלאך משפיע נבואה אויף דער וועלט, און מ'איז זוכה אויסצולעזן די תפילה פון גלות, און יענע מאל באקומט מען די רפואה פון דבר השם, און ער איז ער קומט צו צו דעם תכלית, ער איז מושל אויף די מלאכים, ווייל ער איז דער שורש הכל. א מענטש קען צוקומען און דארף צוקומען צו נכלל ווערן דעם אור אין סוף, אז זיין תפילה זאל אויך זיין דבר השם, איז דאך מורא'דיג וואס דער רבי רעדט צו א יעדן אידן, וויסן וואס איז דיין תכלית, א מענטש אמאל טראכט ער ווייס איך דארף דאווענען לערנען, וואס וואס וועט שוין ארויסקומען פון מיר, וואס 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 האב איך דא, א מענטש ווייסט ער גייט ארבעטן אזוי דער רוח וואס גייט היינט ארום און ליידער ליידער אין אסאך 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 וואס רעדן וואס זאל איך לערנען וואס זאל איך דאווענען וואס טו איך מיט דעם וואס דארף איך וואס וואס און נאכדעם האב איך קיין געלט אויך נישט. ס'איז ווייל מ'ליגט אין טבע אז אלץ איז תלוי אינעם כוחי ועוצם ידי און ס'לאזט זיך אויס א בוידעם, א מענטש קלערט אז ער טאן און ער טאן וועט ער זיין אזוי גרייז זיך נאכדעם נישט נאר וואס ער האט נישט, ער איז א בעל חוב און ער ווייסט נישט אווי צו אנטלויפן. אבער דער עיקר איז זיין מקושר צום רבונו של עולם וויסן אלץ איז פון רבונו של עולם, דער אייבישטער האט באשאפן די וועלט מאחר ההעדר הגמור ווי דער רבי רעדט, און דער אייבישטער איז מקיים די וועלט, און דער אייבישטער האט געגעבן אידן דעם תכלית, זייט דאס מגלה אין די וועלט, מען זאל עס שפירן אין די וועלט, אז מען דארף א רפואה, מען קען עס ממשיך זיין נישט דורכן דאקטער, דאווען, וועסט האבן די רפואה. דאס איז וואס דער רבי ברענגט אויכעט אין די תורה, תורה י', מי שיש לו חולה בתוך ביתו, ילך אצל חכם, גיי צו דעם צדיק, וואס דער צדיק האלט ביים דבר השם, ער וועט מתפלל זיין פאר דיר וועסטו געהאלפן ווערן, דאס וואס דער רבי ברענגט דא אין די תורה, דער אויבערשטער האט געזאגט צו אבימלך, גיי צו אברהם אבינו, כי נביא הוא ויתפלל בעדך, ער איז דער נביא, ער וועט מתפלל זיין וואס די תפילה איז דבר השם און ער וועט דיר אויסהיילן פון דיינע אלע וויי, פון די אלע חולאים. דאס איז דער תכלית פון א מענטשן, און דער אייבישטער זאל העלפן מען זאל זוכה זיין צו דעם תכלית. שכוח.